Vitaminnya sudah di dalam. Ya, jabatan Mas. Terima kasih ya. Alhamdulillah sekarang di video tuh. Iya di video. Ini alhamdulillah. Jadi buat teman-teman yang request ke Mas Bayu, nggak usah ragu. Alhamdulillah kemarin saya beli viewsnya beliau dan apa namanya sekarang sudah sudah dimutasi. Alhamdulillah ini sudah diserahkan. Terus kemudian ini pesan lagi 1 unit lagi yang untuk Madura. Kasih yang bagus Mas, oke ya. Siap. Intinya Siap. gitu. Dan insya Allah ini hasilnya agak lumayan dan yang kemarin pun agak memuaskan. Jadi terima kasih untuk Pro Taksi Limo. Selamat saya mengucapkan dan semoga sukses selalu. Amin. Akhirnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Thank you. Makasih.